Ah, vous êtes là. C'est la grande ours Blanquise qui m'a conseillé d'aller en forêt pour trouver une idée de conte de Noël. Elle m'a dit écoute aux conifères. Et j'ai écouté et j'entends quelque chose. Ah, ça vient de cet arbre-là. Mais c'est un bouleau. Un bouleau ne peut pas raconter un conte de Noël quand même. Ah, écoutons quand même. Ouais, il parle. C'est du polarien. Ben oui, c'est du polarien que je comprends. Une histoire, une vraie histoire. Il y a des fourmis. Il y a un pic bois. Est-ce que... Qu'est-ce qui se passe? Oui, sur le bord d'un étang. Et, oui. C'est arrivé à un boulot. Oui, j'ai compris. J'ai tout compris. Et je te remercie. C'est vraiment... Oui, tu es vraiment un ami. Alors, il m'a raconté une histoire qui est vraiment pas un conte de Noël, mais on va essayer de faire quelque chose quand même avec. Venez, on va essayer de faire quelque chose avec. Oh, avez-vous vraiment cru mon imaginaire? Ah oui? Faut pas se fier à mon imaginaire, surtout quand il fréquente la forêt en hiver. Il devient encore plus farfelu. Je vais vous dire ce qui s'est passé vraiment. Cette année, comme les autres années d'ailleurs, je ne savais pas trop quoi écrire et je n'ai rien écrit. C'est bizarre parce que ça fait... nous sommes rendus au 20e conte de Noël et je n'aime pas vraiment les chiffres ronds. Alors j'ai dû faire des choix et je ne voulais pas écrire parce que l'an dernier, j'avais comme mis fin avec mon compte tout blanc. Alors, je ne voulais pas revenir, mais j'ai eu une idée. J'ai écrit un conte il y a une trentaine d'années. Et ce conte n'est pas un conte de Noël, c'est un conte pour enfants. Et vraiment pour enfants. Mais il a quelque chose qui se rapporte à Noël, ou du moins à mes thèmes. Il s'appelle le bouleau blanc. Alors, comme vous voyez, il parle de blancheur, qui est un de mes thèmes. Alors, c'est pour ça que j'ai décidé de le raconter cette année. On est un peu à l'étroit, mais ça va. Je n'ai pas une très belle voix pour conter oralement, alors je compense avec
avec des accessoires. Êtes-vous prêt? Ça va comme suit. Le boulot blanc. Le boulot blanc. Tout près d'ici, sur le bord de l'étang, vit un grand boulot blanc. Avec ses multiples yeux noirs, obscurcis de gros sourcils, le boulot blanc passe ses journées à se regarder dans l'eau et à se trouver beau. Le boulot blanc s'admire tellement qu'il n'entend rien, ni le chant des oiseaux, ni le sifflet des criquets, ni même le vent. Sur le coup de midi, passe par là une colonie de fourmis. Tu nous mets un appétit, déclare au boulot blanc la reine des fourmis. Si tu ne disais pas non, nous mâcherions le bois de ton tronc et nous construirions en toi notre maison. Hypnotisé par son image dans l'eau, le boulot blanc n'a rien entendu, rien répondu. Puisque tu ne dis pas non, dit la fourmi, alors en avant. Elle leur donne à ses fourmis de la suivre et les fourmis entrent à l'intérieur du boulot. Et les fourmis se mettent à dévorer l'arbre blanc par en dedans. Au bout d'un temps, un bel oiseau aux ailes noires, enneigé d'étoiles, vient s'agriffer au flanc du boulot. Sans dire un mot, l'oiseau, au bec pointu, se met à picosser l'écorce lisse. Que fais-tu là, oiseau, que je ne connais pas? Demande le boulot blanc qui a vu l'oiseau dans le miroir de l'eau. Des trous? Dit l'oiseau. Des trous? S'écrie le boulot. Mais tu veux donc abîmer ma beauté? Oiseau de malheur? Je ne suis pas un oiseau de malheur, répartit l'oiseau. Je suis pic à nuque rouge qui voit à travers les choses tout ce qui bouge. C'est ainsi que je vois des fourmis en train de dévorer tes entrailles de bois. Quelle fourmi, se surprend le boulot. J'ai beau regarder dans l'étang, la seule chose que je vois, c'est que tu mens. Le mensonge, dit le pic, est en effet ce que tu vois dans l'étang. Mais si tu fermais les yeux, tu verrais beaucoup mieux. Je veux bien fermer les yeux maintenant que tu as abîmé mes flancs, dit le boulot blanc. Or, à peine a-t-il fermé ses nombreux yeux que le boulot blanc se met à voir au-dedans de lui-même. Il voit ses racines, puis en remontant vers la cime, il aperçoit les fourmis dont il est... Pardon. Dont il est la victime. Pic, tu as raison, des fourmis dévorent mon tronc. Je t'en supplie, mange-les, sinon elles me mangeront. Tout de suite, répond le pic en reprenant son tic-tic-tic. Vers la fin du jour, le pic à nuque rouge a fini son ouvrage. Il ne reste plus une fourmi, mais il reste leur ravage. Je suis heureux, l'ami, que tu m'aies guéri des fourmis, dit le boulot blanc. Mais je suis malheureux en voyant tous ces trous et surtout mon tronc creux.
Or, en même temps que le bouleau blanc prononce ces mots, un vent venu du nord traverse son tronc et tous ses trous en provoquant d'extraordinaires effets sonores. Le pic s'est mis à voltiger d'un trou à l'autre, faisant chanter la bourrasque sur tous les tons. Quel son harmonieux, remarque le bouleau blanc, toujours malheureux. Pic à nuque rouge, toi qui vois à travers les choses, dis-moi donc, quel génie en est la cause? Le génie, c'est toi, réplique le pic. Au lieu de te plaindre de ton malheur, ferme encore les yeux. Et tu verras ton vrai talent. À nouveau, le bouleau blanc ferme les yeux. Il se retrouve au-dedans de lui-même. Il voit alors que les trous percés par le pic ont fait de son tronc creux un instrument de musique. Grâce aux funestes fourmis et à l'oiseau ami, le bouleau à écorce blanche est devenu une flûte géante. Le bouleau blanc est si heureux qu'il invite le pic et tous les oiseaux des alentours à faire leur nid dans les trous de son tronc devenu flûte. Et depuis ce jour, au lieu de passer son temps à se regarder dans les temps, le bouleau blanc fait chanter les quatre vents. C'est une histoire un peu enfantine et à laquelle j'avais ajouté de la musique à l'époque. En fait, je n'ai pas rajouté de la musique, j'ai écrit une chanson sur un air traditionnel. Toutes ces choses sont loin maintenant, mais je me rappelle de l'air. Il y avait 5 couplets à la chanson. Si ça vous intéresse, vous pouvez m'écrire et je vous enverrai les paroles. Mais tout cela, en fait, ce conte, c'était comme pour les autres années, vous souhaiter un joyeux Noël et une très bonne année à tous et à toutes. Merci de m'avoir écouté encore une fois et à la prochaine, peut-être.